Alam aphranglo, non along pini kejangje abangke la APHLC, la J I Kathar katjui non mutha. Batai nilo ne meeting do kaita katjui ti aso mani. Aphrang esam dolo dora ne office akam do ma katjui suhi ta kuri kangke ako dong ta katlelo. Nepon alam abang alangli donang. Alangli donang si alangli thengno si ne lam ningjeji. Number one ningje alam pu henlo, alangli ekdom la autonomous state kehang alam abang osomar kachilem asonsi pinchongdet titi. Alangli pulo, la Ojit Timung atum akaskom Delhi kedam ke memorandum ta Home Guard aphansi pilo pu, jo aphoto ipaklangji pulo. Laso aphoto la non memorandum nangdengdun abang, Home Guard ma, Delhi a-police ma, kopi ma. Halaso alam si ne alangliphan arjuji. Lapusi son chibok darang ne athe, netum pupe ke mati alangliphan, alangli nelitum ana sorsar aphrang, neli sorsar si mati APHLC aphan. Je nang regional party lo, party lo choklo klem ma, nang pen Hemprek van autonomous along ta mesen alam lo. Te kopisi ako netum election thur pen political party pen chongche pin aphan le, a political party kali pin le ako netum ana sorsar ma, halaso question. Netum an pulo nonhet, aphrang hala itum ex MP lo, Horen Sing Bey nangjaponlo, Home Ministry office along. Hadak chingki amlo memorandum pilo, bis sar salang ta juro le heklem mi le. Haladak to nangpudun ke, latum le MP chipahaiji aphan le, MP election le pada pudunlelo. Netum MP election lo thurji aphan kali mati. Ako alangtum ta vang ta melo mati Delhi he. Halahai a-question abangsi non abangke ning oilak mainly major abangke. Halaso apor abangsi son avedet nangji pu alam abang. Nangtum political party amo chisorsar isorsar noi. Seta netum lo nangsorsar, netum nangsorsar pon netum a-line belek. Netum chokche ta direct nangpuno, Home Guard aphansi pilo pu 38 years ke cross det aphi ta memorandum ke Home Guard aphansi piji pu netum la-an burbok nangbanai. Ako alangli methang abangke, lahai la netum alam ningjesi, ako rongso aphan burbok manai thu. Ojit Timung te Home Guard aphansi pipo pu, la rongso ari pachar depji ajo susu pe ari ta chibeng yan bagan bak. La-an abang labang heno mati. Lapusi halaso point si ne ketokji pusi, laso monit donai pu chonsi katjui ma pu ne pu alam mai katderi jana. Face noi da. Halaso apor alam si ne pudam. Face nai nang leader pulote. Face hai nai ke. Face hai si dak si debate si, halaso alam si la kedo-an arat atum ta nangli convince thek nai ke. Yes, la alangli kechok. Halatum lo chokche pu rat ta pabisa nang. Pini audience ta. Hala lo neli jangji alam abangke ne sorsar si pima alangli nangsorsar. Alangtum ke non puta Delhi adamde pinlang. Memorandum apiamde pinlang. Karjulong ateng abang piloma ne election haihedet ke Delhi damde pu. Autonomous hang, yang ta alangli kai haihedet pulo. Oh. Timung Saho. Worker a-helper atum pulo, itu. Choro-iklo, nangli isi experience po pen, nangli jongjong alamthe penang an kaskom along keklem pen, non an, juntu experience nangli chethan-iklo apot. Non abangke, nangliphan isi kesikjit alamthe nangkarju angtung abangke lahelo. Non ilitum Karbi Anglong atemon langdam-ik nang. Karbi Anglong atemon abang lason-iklo je Sixth Schedule abangsi pathem un-e. Isi lasonsi ilitum thekponlong. Lasi Sixth Schedule abang pathem un-e pulote Autonomous State, kaskom ke Karbi Anglong NC Hills Autonomous State Demand Committee pu-iklo. Lasi Autonomous State pu labangso Autonomous State abang kelongji ba kepaleji aphan katikuk ave-ikdetji ma? Nangli kopilo mati? Laso alam abangke itum kethekser, educated, intellectual, autonomous state, aning kehang binong ke political leaders no, social leader no, intelligent no, educated abangphutin ta chethan-edet ta chinilo, lake autonomous state kehang aphan bahari abadha lo. Neli pudamji alam ke, Sixth Schedule pangtang mane equivalent to acceptance of more power to the district council. District Council aphan more power kedeng pen isi alo. Nang Sixth Schedule chetan loksi nangkaijutpo. Ako neli point abang ke Sixth Schedule ke non isuli bom ke sonsi sulipo. Non Tuliram Ronghang sir pu ason akam lo, ako akaprek asar le vangsi sulo. Athema Assam government ne kata nang sakhet no ati. Nangli pulo voter list belek bonai, bonai unji pu. Ha governor along dak ha poines ta ko-an lo nang badaji, ko-an a-suppression lo ne, hala hala ma mathani. Laso apotsi lake kunu Sixth Schedule pangtang te kunu poi theda klem mane non as it is dona mo autonomous state longteklo pulote lahai kopine voter list tangho, e kopine ne tangho pu lahai alam abang ke automatic klem lo, solve lo. Neli matha dang la. That's why. Lapu Sixth Schedule alam abang ke astap to nangne, lake rat aphan chongpi alam chat solve un-e, ako nang kroikre Assam government chat katai sa sai alam chat. Bangkai masi suppression le, lake non la Tuliram Ronghang sir akam le abele amonit le CM do ta klem un-e lake alam abang ke. Keklem un-e te ha, aphrang Biren Singh Engti, Khorsing Engti atum pakka pakka atumsi klem-etpo, ino ke bang bari bari aphutu norak si chikup pule, ki-un-elo halatum ta. To ante nangliphan choro parlo, non audience atum aphan neli arju ingtung, ke alangliphan kopine karjuji do ma? Ri chirung abang doji ma? Hala pu inut lo. Oh. Hapu, hapu, hapu jo alangliphan. Avelo ke ding ke? Mane do iklang ma lapu? Avelo. Neli karju ong ni arong onglo. Di pu abang ke, pini kachidebet abang, laso alam ason kali nangdun, chidebet di pu abang. Kachidebet along kali nanglusu ni jo pangthang, pina patheng bak kanai. Han mati ke clear ave laso apon alam abang ke. 15 minute neli ke nije dorte, document apaklang dorte. Kardom, to. Neli men Lipson Kro. KASCOM ke Hemprek apharman nangkachesong ke nelitum ke neli mahang thekthelang. Voiphit tame Hemprek ke kehang ke KASCOM atum ke arding piklo. Voiphit tame kopima non government kevang latum alongsi KASCOM ke dolo. Voiphit tame kaprek kaprek asong pini UPDS, KLNF, KPLT, kaprek kaprek atum, lapen ASDC asong atum, alanglitum ke phurkimo along dolo. Voiphit tame pini arni KASCOM atum Hemprek kehang pen kopine apower aso satap pini Autonomous District Council aphan pine chuvedak muvelang. Kopi apotsi nanglitum kopine kesiksak dokok ma Hemprek kehang? Pini arni nanglitum Hemprek kehang aningkanvang ra Delhi dam. Sabil labangso nanglitum isi department ak Karbi Anglong arat aphan vanpi thekthe kopi apotlo? Chok-iklo. Right. Halason a-question si neliphan nai. Avelo ke di, majok ta? Halaso question pen helo. Nangli ko-an akethek ma, neli ko-an akepolo ma dak lo ketheklong ma ke. Athe alam te pu henlo, non neli pudai. Neli life, whole life ke Autonomous State kehang alongsi dam 38 years. Hala dak amang Autonomous State kelongle kopilo, helo ma pen nani puke, lam ningje dorde 15-20 minute ke ni. Autonomous State longji dokdok Mao chitokdet. ASDC la-an akangtanglo, Karbi Anglong atum ke ekdom hijuk toptop detlo. Ne hem Lurulangso pen dak Diphu kevang ta chiri nai inung ra nang arpu dunde rima, suri pen nangtok unji ma pulang. Ko-an lo netum ipon nang se chok. Netum pholo ajalo, netum la choklo. Ta hala kangtang nai jitu 99% a-Karbi arat atum support atum choi si more power dengronglo. Komatlo chokche ante lake. Ta halaso atum kevan abang ke Mao ke choklo mante. Lason athak a-more power kedeng ke batai ko-an lo jo netum la memorandum do. Seven time, eight time pialo. Te non kevan atum abang pilo chipedak, netum vanlo puke. Without bloodshed, we can take more power from the state. More power to the district council netum long un. Ta chonglo rat aphan chongthuidet. Kesor sar akam kali. Lahai alam chethanlo pulote ekdom iphu gorom det. Halaso apotsi kopi akam lo netum mane autonomous state si kehang, autonomous state ala belek ahormu pilo tu vanai ke. Autonomous state aphan bondok chupidet, paika chupidet, adi chupidet, sokti adi chupidet, pi akam lo la Karbi arat. Autonomous state hang pame noi. Autonomous state alam monit ta chojor thek ke. La ASDC aphan more power ipi aphrang netum si nangpilo. More power tengte non atum step by step enoi, power ta enbom noi, hapu ta hangbom noi, netum pulo nangni. Rupon Ronghang pen itum banghini ke dor ajo hotel along ni pulo. Rupon Ronghang nephan arjulo, non CLA hemar lo ta than je, itum la more power tengbom nangpo ko itum ta arni diholo le pu. Lasi ne Rupon Ronghang aphan ne pulo. Nang jongsi more power pini kedeng krote ne penap resignation. General Secretary pen resignation chipilo, ne nangdun di. Sino reng. Ne more power aphan le klem kali. Non lahai more power kedeng ke only for temporary. La tangka 10,000 crore, 100,000 crore vanpo, hala tangka le pi ahormu lo. Non eson bak kam klem pahapu ipo jutdetpo. Lapotsi kopilo kevan pa question abang ekdom iphu korom det. Autonomous state si kehang netum ke. More power kali bo. This question is very mane sentimental question la. Netum la pilo va. Ini nai ke lahai ahormu. To aru pini dolang ma. Laso apor abangsi autonomous state kehang alam abang. Kardom sir. Kardom sir. Oh. Ado imda. Alam abang lapulo sir, nangli ASDC, neli methang ASDC Youth Front President, Premson Bey. Si ASDC aphan kasorsar pure ne pupe, CASCOM aphan heno puta pupe, miu puta pupe. Sitame ASDC along 90% a-support hoso dolo, Karbi Anglong adangpi ke hijuk totok ta unlo pulo, chok lahe. Halaso a-policy avedetlo pulo la leson. Amatsi more power deng nangkoklo. Nanglitum non denglongledet ahutlo pulote, vanvedet ahutlo pulote la nangli yar ningje melo. On top of that, nanglilong support avedet, people support avedet ke. Oh. People nanglilong support avedet ke. Halabangso answer nangpitha. People si 90% of it nanglilong support avedetlo. Halaso question lo. Halaso question lo. Halaso question, very good question. Halaso question answer di kipiji aphan abang, I'm very interested. Ne nangliphan respect nangpilo laso matha thek apot. Nelitum along kopilo kedo. Autonomous state hangji pulo netum tangka ave, maha ave, sakuri bakuri ave, netum klem pamelo. ASDC along tangka dolo, power dolo, monit aphan unan unan pathilo. Te haladak monit dunde pulo. Nangdunde pulote nanghem nangphriji. Haladak Dokmoka Teron hem along, ASDC atum nang asap bura aphan akeng thupongpong. Asap bura athengno si asopi aphan rape kuri, asap bura athengno. Mahamaya. Hak Kheroni along. Hak kene Rongpang bong pen bang banghini bang athom monit aphan. Kopili lang athe barikha ahut. Bosta along thap pame athak rakhet kopili jok lulut. Longle pin abodi. Nangli haji pa. CASCOM atum ethengpo alam kali lake, nang chi-defense alam nai. Nang metang nangpanang thengpo pulote nangte chi-defense. Kali non abang ke ilitum specific a-point abang le dam-iklo nang. Nangli ASDC kali klem phan lo ante nangli ke-un ke ante. Kali nangli ASDC non abang ke klem phan lo ke-un, nang specific, specific. Nangtum ete no. Kali nangtum ta. Specific. Nangtum lo Karbi arat kali ladak debate ro nang. Nangtum. Karbi arat kepatsi nangtum ASDC atum. Kalang. Kalang. Therakre ma nangtum. Kali, autonomous kali. State alam pen nangtum. Kali, nang. Therakre ma nangtum. Timung asam, Timung asam. Autonomous state alam pen an Karbi arat. Nangli, nangli. Komat ajoine lo, pini. Timung asam, John Terang please. Pi vang nangji da. Timung asam, please, please. Terang pi vang nangji da, pi vang nangji da lo. Timung asam, please, please. Rakre da sinang nang chileng so hai la. Ni la lo pulo ma te pe. Chok-iklo. Please, please, please. To, chok-iklo. Question avelo bo. Nangtum katherak lo pini ke. Karbi arat avelo. No nangtum monit ave. Non abang ke, please. Choro parlo, Timung Sangho. Choro parlo. Nangliphan choro parlo. Kok mari to pan ha. Aja noi nangli experience share apot, choro parlo nangli ta reply pilo, alanglitum ta nangkarju dolo. Jutlo bo, question.